Jumpa kembali dengan saya yang punya channel Bandar Pantun. Pantun suka ngambek, main judi pada digerebek, digiringin ke kantor polisi. Jadi orang jangan gede ambek, kalau dibilangin malah emosi. Cakep. Beli beras dibikin lemper, rasanya legit, pasti ditanggung. Adat keras terlalu baper, salah dikit cepet kesinggung. Cakep. Pagi-pagi empang diubek, empang kecil banyak ikannya. Bakalan rugi orang tukang ngambek, hidupnya terkucil kagak ada temennya. Cakep. Ada orang makan lemper, belinya jauh di Cipondok. Kalau orang suka baper, nanti susah dapet jodoh. Cakep. Sampai sini dulu ya. Jangan lupa subscribe. Wassalam.